Ja, hallo erstmal. Wir machen heute die Fortsetzung von unserem ersten Videoclip. Ich hoffe, wir hoffen, es gefällt euch. Ja, da ne diyeyim arkadaşlar, ne diyeyim? Singen, spielen, eğlenme, comedy, tamam. Başla, başla. Ah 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 ah. Parayla tu bra Erzingano. Ah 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 ah. Rek rek. Rek rek. İyi oldu ya. Dankeschön fürs Zusehen.